Поддержка страхлакан компанин лицензине чарса лартнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансенчен ытларахӑшӗ шӑпах унта тыр-пула тата выльӑх-чӗрлӗхе страхлать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул та «Поддержка» компанипе 420 килӗшӳ тунӑ. Ытларахӑшӗ ӳсен-тӑрана страхланӑ. Тыр-пула пуҫтарса илнине шута илсе халӗ кӗрхисен тӗлӗшпе йышӑннӑ килӗшӳсем ҫеҫ вӑйра. Ҫавӑн пекех «Поддержка» компанире 4000 пуҫ выльӑха страхланӑ. Лицензие илни «Поддержка» компани ӗҫлеме чарӑннине пӗлтермест. Унӑн ҫӗнӗ килӗшӳсем тума юрамасть. Киввисене вара пурнӑҫламалла. Кӑҫалтан ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем урӑх компанисенче страхланма пултараҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенчи пекех страхлама тӑкакланӑ укҫа-тенкӗн пӗр пайне бюджетран саплаштараҫҫӗ.